Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub nroog Hab no zoo tag npaum no. Tsheb mas ci ntsa iab thoob plaws qhov txhia chaw lawm. Tsheb mas luam lug hauv ci ntsa iab cuag dab tsi hauv lawm. Zoo nkauj tag npaum no lawm, lub nroog Hab no no na. Ok, tab tsam no twb yog 5 moos tawm lawm na. Kuv los thaij txog los nws rov pom nej saib lawm. Ci zoo tiag tiag lawm. Tsheb mas pawg lug coob tiag tiag. Kev tsheb mas ci ntsa iab xwb lauj. Tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab. 5 moos tawm lawm na. Lub tsev uas kuv hais qhia nej siab siab yog lub ci ci tim no na. Ua saud lawm. Tab tsam no tsaus ntuj thiab ces thaij paj teeb ci ci zoo nkauj nej saib lawm. Thaij me li no xwb. Muaj sij hawm mam rov qab thaij ib zaj tuaj peb sawv daws tau saib dua yom. Nyob zoo peb sib ntsib dua me video tawm tshiab tshiab sai sai tom ntej no.